Phuloni constituency arlo along pen media athengno kevang nangkok ke alam abang ke lapu henlo. Nelitum APHLC along keklem abangphu alangli J I Kathar aphan nongno lam kanglit kaningje, laso apotsi nelitum media athengno vang-ik nangkoklo. Lasi alangli George Timung pu abangphu alangli chinine den ma, inut kethek KSA along GS keman amonit lo. Monit aphan alanglisi kijume kethan nang amonit lo. Pi apotsi pini arnisi alangli Karbi Anglong arat aphan alangli nongno alam, lam kanglit alam rat aphan kapachini ronglo. Alangli inut akethek amonit pulote lahai ke kapakeng nangpo. Laso alam J I sir aphan aphrang laso alam keklang ahut ke bang Rong Arak, Ronghang Rongbong along kopilo ho, Karbi Recho Habe Pinpo atum bang ingsai-etlo. Laso kangsaitang alam alangli chinidunde den ma. Alangli inut GS KSA along keman amonit pulote alang lahai alam ke chinidun nang ke ili alangli inut Karbi lo charli asong along inut GS amonit pulote akeme alamsi monit aphan than nang. Alangli sir J I Kathar, alangli ta inut arongsopi along kedo amonit. Haladak asar lar, alang agaonbura atum aphan alangli ningje-et, arju-et tong lahai alam kethanlo ma monit aphan. Haladak arong agaonbura, sar lar, Habe Pinpo aphan lang plotsi alangli kaningjelo ma. Komai me ketoi putong alangli lahai alam kaningje ma. Alangli lahai alam munthi-et pensi ningje nang ke. Alangli inut akethek amonit pulote alangli lason alam ningjeje den nang, angho mata chepamen thuthe den nang ke. Mathadam pulote alangliphan pu meme. Alangli ruling party along tong tangka enam chom tong lahai alam lam menthu kaningje ma. Alangli chini pamesi la J I sir aphan la APHLC a party aphan alangli kepadownji pu aphan tong alangli lahai akam keklem ma. Non ke rat atum nangchinilo. Ako nangli inut a GS kethek keretang amonit pulote plangple pulote KSA along pen arpu pen nangli che-onoi. Nangli ke rat det aphan kesung keboi pusi amonit aphansi nangli kelang nang. Kopi apotsi pini arnisi lam no jong, lahai lam kanglit monit aphan nangli than ronglo. Plangple pulote nangli inut a GS pen arpu pen che-onoi. Nelitum so-arlo asong pen pusitame nangliphan nangpulo. Nangli keplangple, kedande, ke-ap-e a KSA lo. Nangli inut la George Timung pu amonit ke. Lasi plangple pulote nangli pini pen amat arpu abang che-obup si keme. Nelitum rat atum nangliphan nangchinilo. Pini an ke nangli rat ahutur puke. Nangli political along lutdun longle pu nangli political along kelutdun alamsi nangli lahai alam menthu kaningje ke. Nangli inut KSA lo kacharli asong pulote nangli rong rup kesung. Kopima lahaisi nangli langdun thek nang, ingsaidun thek nang, lahai kelangdunji kali, nangli lam menthu apaksi nangli rat det aphan kethan. Nangli inut keklem thek, la KSA along keklem thek a-ot amonit kalilo, lasi nangli arpu pen chethan pet memulo. Lasi pudam-et pulote ha neli ma sitame, neli lokhai kebe pusitame, ha census kevang atum bang akhai aphansi pavang rongsi neli lokhai amat sitame Sabura Rongphar pu dokoklo, neli pi ke Ka-et Rongpharpi pu dokoklo. Ante nelitum pini arnisi lai senemlo ma? Inut kur senemlo ma? Lahai nanglitum kapachok thek alamsi nanglitum kethan kemum nang rat aphan. Kali ako, non abang ke rat det aphan ako nanglitum lahai alamsi puthurong. Lapen neli eson nangliphan nang-arjulang. Apai isivet akur atum kache-en kachedo nangli ingsai theklo ma? Ingsai plangple pulote neli pini ban arso arlo pini ban pen nangliphan nang-arlupo. Plangple a KSA lo la. Lasi la George Timung pu amonit, Johnson Rongpi pu amonit, o Thomson Rongpi pu amonit, plangple pulote nangli Inglongpho KSA along pen arpu pen sun-iknon. Lasi neli ako bare bar nanglitum aphan mane nangchoningri thupo, akur isi, mane apai atum akur isi kache-en atum aphan nangli bisar det tha. La kursenem lo ma? Bang piso ke-en sumi ke-en ke aning kachedok pusum sita nangpai akur pilo pu charjupo. Lason pulote jirklikli pu sita non alom pipo sinte lahai alam po nanglitum ingsai thekthedetlo. Lakh lakh si lahai aghotona ke kedolo. Pi apot pini J I sir aphan lahai alam jong thekchotlo. Lasi nanglitum KSA keklemji a-ot adun amat kalilo lake nangli inut a KSA abangphu ke lasi. Nangliphan abang ke nelitum women wing pen pusitame nangpinrem iklo lapen nangli puthot kevangji, nangli prang kevang aphan kemesen akam le nangli klem iknon. Ako plangple pulote so-arlo atum apini ban mesi nangliphan nang-arlopo. La-an keman me a KSA pulote nangli inut Timung asangho. Plangple a KSA lo. Lasi neli lam abang la-ansi ington ikkoklo. Te la tangte non kevangji along lapuson alam kedoponbomlang, alangli ningjeponbomlang pute nanglitum ahin pen pisi sodak akangsai pipon? Nelitum women wing asong pen ke mane sodak pen ingsai ikpo. Alangli lam ningje te ningje pamenoi. Lapen alangli pirthe alam alangli chini lapensi lam pangbop tap ning. Non alangli chinine pin. Pen la J I sir aphan alangli bodnam kipi. Ba alangli anong no kejo pu abang ke alangli hala Tika along arong asar aphan ta alangli aphur asong alukrak lo. Lasi alangli chinine pin pensi kapangbop tang. Amang along kahoman alam si alang kaningje. Lasi nelitum ke kevangji arni alangli son alam ningjebomlang pulote so-arlo asong pen thurpak pen chesongji. Lasi neli lam abang la-an pen ri chok. Te la kursenem pu alamthe la kedamtang arni alanglitum chepajutpon-etlo. Non kilik nangli dokdok along alanglitum labangso alam nangklang thurok laso aputhak kopisi pupon? Lake nelitum J I sir aphan ini te MP ke haivekpo. Nelitum tribal atum an ke alangphan chejokpo pu chinilor si alangliphan komai me ketoi si lahai alam kapaningje. Lasi alanglitum chinilor lahai alam ke pusi neli abang jongdam-i. Kachinine alangli kethekthe amonit kali. Lasi Tuliram Ronghang si tangka boklak si alangli laso alam kaningje ma pusi neli alangliphan pungtung jongtung. Te la non kevangji along nanglitum labangso amonit aphan kopisi mathaponpo? Lasi alangli kengke pulote nelitum so-arlo asong pen ke alangliphan jume juno pusitame nelitum ingsai pame pen alangliphan bokji nelitum ta alangli kosonma lam kekangsai thekthe asonthotsi nelitum so-arlo ta ingho along pen kopima kijume kijuno kevang anta alangliphan bokpo. Te laso alam aputhak Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen kopisi message pi ingtung? Neli Karbi Anglong arat aphan message kepi kangtung ke la alangli Timung asangho kaningje alam lo ke lake political aphan kapabrekji aphansi alangli ke kaningje. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum ke lu nangnelo. Ilitum a J I sir asonthot mane ili khei aphan ke kethan thek, kepari thek ke lo longle pharkep le ridam-et ta ilitum long athai avelo pusi neli ahin so-arlo asong pen ke kejong-iklo. Arong, neli dak Phuloni constituency kaparlo pon, dak neli dak Phuloni constituency vice president neli hem along ahong chetai along, nelitum la press meet abitung aphan nelitum achiklang nangkok, lapen alangtum aphan nangkephan nangkok ke lalo, lapen alangtum kadokave nangtong thek apot ta neli kadokave aphan ta ke hero pilo, lapen te Karbi Anglong kedo atok anu, lapen la pini labangso live kelang akorte ingjir do-an atum aphan sitame neli aphrangsi la kadokave la APHLC akardom pijirlo, kardom. Si neli pudam ke lalo, je non het jong ilitum la kadokave ta ilitum arjulonglo, pini angbong itum kadokave ta la phone along ta theklonglo, Thomson Rongpi akehai lapen te hala George Timung akehai atum lam ningje alam pusi neli asap lo thanam chomji, kethan tang atum do-olo, te wai tame labangso alam aphuthak neli ning kangsamse pen alangtum aphan kepinremji alam ke lalo. Je KSA pulo tangte, KSA kopima keklem nangji, lake nelitum si aphrang nelitum ta KSA klem tanglo. Lasi alanglitum abang keklem pen hala nelitum aphrang keklem pen ke cheprek dak asonsi dokok. Athe ke KSA atum pulo tangte lake political ground abang ke alangtum dun un-e. Athe non lo ma KSA pulo tangte kadokave KSA aphan neli pu-an de. Ta la Thomson Rongpi pen George Timung alanglitum abang ke KSA aron kali. Latum ke KSA atum ason lam keningje ke lapuson kalidet nangji. Athema non ke J I Kathar sir aphan sorsarpo, hanani pen tangka chenom thailo mili latum, tangka pen ajok te, lason khei kachinghon akhei aphan, khei kachinghon amonit aphan, rat det kachari pon amonit aphan ke lapuson alam no, pen lason anong no keklem abang ke lake alanglitum chokche. Apotsi labangso alam abang ke alanglitum ahokpet pen pulo tangte, lake rat pen ingsaisi, alanglitum Thomson Rongpi lapente George Timung abang ke alanglitum pini an pen ke KSA pen la secretary president pute arpu do sitame alangtum arpu pen che-o-vek nangpo. Ako lang che-o-e putame alanglitum do te dopevek non, non kevangji arni an abang ke alanglitum lapuson alam ningje deri. Te lapuson alam keningjelo pulo tangte lake rat dak ke non apor ahut ke rat atum a-sentiment dopik. Apotsi nanglitum laso abang ke nangtum gari pen jui tahai, rot ahem pen dun tahai, seta nangtum kar thai dei. Laso alam neli kipu dagi. Lapente non nelitum ladak kajutong, nelitum hoitu nelitum bang aphi angno pen hisap te nelitum bang pharo isi sose amuluk nelitum along surat ta jo seta, nelitum ladak kedo-an atum nelitum a-sentiment ma dokoklo labangso alam ne ajoine. Athe pulo tangte ilitum langdam nang. Hala PGR VGR longle pen chenglok. Lapente hala Riniki Bhuyan aphan chenglok, Ruthe Anglong along kepidet 1000 bighas kopi apotsi laso alam ningjedam thekthedetlo. Pi apotsi pini Himanta Biswa Sarma aphan la apiso aphan pi apotsi labangso alam ningjedam dam thekthedetlo. KSA atum pulote halasi det rat kacherai nangji pulote halahai alamsi matha damsi alanglitum ningjevek nangji apotlo. Seta pini pi apotsi ningje haihedet. Lapen athe isi alam dolang, solar project aphan 500 bigha chet, halahai kopi apotsi keningje dam thekthedetlo. Sainik School aphan, Sainik School aphan mang 1000 bighas pidet hadak kopi apotsi keningje dam thekthedetlo. Karbi Anglong arat aphan kopi apotsi chongthuirelo lahai alam pen ajo. Lapen aparta kelang Karbi Anglong ke total ke 10,434 square kilometer do. Te pini hala bang Assam isi alo along ketok dam abang ke 7466 dalo. Te laso adak ke ante laso alongle ke ante konunde pu ke ante Tuliram Ronghang kehai keningje ke kopi apotlo ante lake. Te pini la Karbi Anglong team atum kopi apotsi labangso alam pini anta amang heman damledetlo. Kopi apotsi labangso alam pini anta hidi dun thekthedetlo. Kopi apotsi alangtum la kaita laso APHLC aphan, kaita J I Kathar aphan, kaita da la president secretary ma, kopi apotsi kemon inangpo. Jongsi la pulo pulo tangte non kevang kedamtang ahut an tame dak Borbil along ke lake hala Bongo Sena atum ta procession damdut anlo. Ko-an amonit lone seta halatum aphan pini an kekhang unlo ma. Halahai Karbi atum pathi atumlo pu chini-etlo ke ante. Ante kopi apotsi alangtum lahai abang kekhang un-esi kaita la J I sir aphan, J I sir aphan kipu ret ke. Kopilo ali do. Te netum khei pen lo kichedan kali ma. Khei apharman si netum kelang kali ma. Muna Chauhan CM aphan. Anke, oh, hala Muna Chauhan dang thaklo. Lake CM aphan kanghok anta do-etlo. Ante lapu-an pu hala aphan methan methun ta pu-etlo, hala aphan pi apotsi kidnap dam thekthedetlo, pi apotsi arrest dam thekthedetlo ante. Anta Karbi atum nang sela an kangthok, la-an pinrem pute la loge loge si nangnep chegi. Non netum adak non laso a press meet kipi apot ta tan ong te, kopi pi pone lata alam dui. Te lason pulote ante Karbi atum a-sentiment ke hona lo kedam pon. Anke khei chinghon amonit atum lo ma la. Lasi lapuson athak amonit atum ke, kethekthelo pura che surrender detnoi. MP kedamtang MP ta, non kevangji a-MP ta me la BJP pu atum aphan abang ke netum ke vote ta pipe, lapen netum Karbi Anglong tribal amonit anke netum unity dovet, lapen netum ke laphansi vote piji, sir, J I sir aphansi pen pahai petji. Lapen BJP atum ke rong ta nangpalut longle, lapen rong nanglutdetlo pute dak ke netum ta isi dak isi action ke-enji aphan netum chesik dingdo. Lake neli kali, neli sar engpo alam kali, risomar atum do, youth atum do, youth wing do, netum ta dak chingrum atum do. Lasi labangso alam abang ke nangtum mo aphi mo angno ningjeri, lapen CM Tuliram Ronghang, lapen ke MLA do-an, MP atum aphan tame neli choningrilo, la nangli somar atum aphan lahai alam paningje dege aphan nangtum aphan choningri ke lal. Lapen si nangtum laso alam abang ke paningje longri. Lasi neli ahin pen abang ke kedamtang, ladak netum Joy Terang arong pen, Sonjoy Rongphar lapen dak neli hem oso, BJP dunji kopi apotlo. Laso alam ta dolang, neliphan lapuson lo, eta labangso osomar ke vote ke pipe. Athe tangka ajoine tahailo, ba kopine akesung ajoine tahailo, lasi labangso osomar atum kedun pu ke lake. Nangtum nangning oi, aning ta, netum amonit ta ning oi-e, lapen nangtum ta nangning arong nangne. Athe ke latum ke vote ke pipe BJP aphan ke akai thomkep ta pipe. Lapen ke non abang mute, eson sonni nangpilo pusi pu, transformer tangho, kopine ring well tangho, kopine border fencing tangho, labang ke nangpilo pusi pu, seta lata ahok ne ahok hene lake, chine lake anta, Latum aphan non isek anver si latum aphan ke-use ponchot. Lahai osomar aphan ke mo aphi latum aphan tuk chor. Athe kedamtang arat atum aphan anta lason si theklonglo. Leader ko-an te dak BJP a-leader aphan neli kaiketa chingki verlo. Kove chodap nang ta ave. Duma mong dap, cigarette su mong dap nang anta ave, ilong si nangchohang rong pulote ruling along itum upiap kam non. Te alangtum langno man te laso alam. Lasi neli pudamji, lasi labangso alam abangke Sanjoy Rongphar pen dak neli hem oso apharman abang lok ke lake dak san ko Karbi Anglong solangdo do-an atok anu do atum sitame lake matha nangne je BJP along dunjui. BJP aphan vote pi abangke lake nangtum matha nangne, nangtum vote pi ave.